Hello, jotono no dibor kaham. Tini to tamo din saimana jotono, tini hingkai Lakshmi Puja tini. Hingke jotono kaham khe berai lai di. Hingke takhuk tei bukhuk song norokno Lakshmi Puja ni mung twi jotono no lamsogo ani channel o. Tini to belai tongthokni din. Lokhi Puja se hingke tini onek tongthok din aro hai da. Hingke ang khe to baji taji rok pai tubaikha sariko sokna bagwi. Hingke norok bo baji paibaikha na hinwi ang kha khaio. Hingke jotono tongthokni din tini, norok nai tongdi ani channel o tei subscribe khaidi, ani channel no subscribe khaidi norok. Hingke tini Happy Lakshmi Puja Day. Tini din joto jaga no mwtai rok kailaina kha khaio, kailaidi. Hingke chwng tini sari rok hingke baji to soklainani soklainai hai da. Hingke norok baji sokma rok naidi, norokno tini sari rok baji sokmani phunukgwno hinwi phunukha norokno ang. Baji to bisi ya, bisi kisisa no tuo, tongthok drop tuo da. Hingke norok nai tongdi, ani channel o norok nai tongdi. Tei tamo sanai aswkno ta tei kok kwrwi tei, Lokhi Puja tini kaham khe berai laidi. Hingke tei tini sariko phunuknai norokno baji sokma rok chwng ang kisa tini phunukna hinwi tongo. Hingke dolok bai kisa lama rogo kisa berai lainani hinwi uansukjak. Dolok bo tini kisa sajak ano, kisa sariko berai laiyano phaidi hinwi. Hingke berai lainani sariko norok nai tongdi. Sariko teisa nuknai baji sokma rok sariko khe do. Hai tini hingkai tabuk hingkai norokno Lakshmi Puja ni norokno kaisa chibai yapharkha ta, mane amo hai ta, iko norok nai tongdi ani channel o. Hingke tini to ekdom tongthokni din hai da. Tini onek belai belai khe tongthokni din tini, norok nai tongdi ani channel o nuknai. Tini sariko to nuknai no. Tini sariko hingke baji sokma rok simi kisa nuknai ta. Hingke haino hai teisa sapiro. Jotono no Happy Lakshmi Puja tini. Hingke ani channel no subscribe khaidi, jara khaiya khorok. Hingke nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Sariko nuknai, bye.